Lesson 67. 1. Ad actam quotidie ambulamus. 2. Nautae circum insulam quotidie navigant. 3. Agricola terram quotidie arat. 4. Puellae ad scolam quotidie ambulant. 5. Aquam ad casas quotidie portamus. 6. Sunt nautae in insulis. 7. Estis poetae, sed agricolae sumus. 8. Lunam spectatis, sed stellas spectamus. 9. Patriam desideras, sed insulas desidero. 10. Poeta in casam ambulat.